Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke iKaizer Chiefs ke iDerby ke iyabakhulula abaqeqeshi ababini ke uMlumzana Sadrakazi kunye ke noBen Yosife abasengabo abaqeqeshi beqela ke leKaizer Chiefs. Yenzekile ke lento kade ilinde into kubana ke iKaizer Chiefs athi thatha isigqibo. Isithathile ke isigqibo imanagement eKaizer Chiefs, abaqeqeshi ke ibakhululile. Aningeze niphinde ke nibabone pha ngaphakathi eNaturena. Esi sigqibo isithatha emva kokubana ke ii-contracts zabo abaqeqeshi beziphelelwa apha kujoni iKaizer Chiefs ke yathatha isigqibo sokubana ke ayisazivuseleli ke ezo contracts. Isikhuphile ke istatement iKaizer Chiefs sithi ke iyabulela ngentsebenziswano entle ibinayo naba baqeqeshi babini, ibafisela intlahla nempumelelo lapho baya khona. Yathi sitsho ke sithi ke nemisebenzi abathe okanye igalelo abathe balenza phaa etimini ukuthatha iKaizer Chiefs bayithathe ibikade ngunumber 9 bayithathe bayifake kuposition 3 bayibuyisele ku-top 8 babuye emveni koko bayiphindisele phaa eAfrika. Ithi ke management eKaizer Chiefs ke ibamba ngazo zibini izandla, iyabulela ngaloo misebenzi. Kubekho ke intetha ezithi igame ke eSuwelele FC apho ke iKaizer Chiefs abethwa khona ngo-1-0 nezinye iigames iKaizer Chiefs athi yaziluza ke kusho ukuthi ke imanagement eKaizer Chiefs zange ke yonwabe zezo games. Iphinde kuthiwa ke nenye igame ke ethande ke ephinde yenza izinto zawesi yile yokugqibela apha iKaizer Chiefs ibethwe khona pha yiChippa United xa ivalayo, into ethetha ukuthi imanagement isibone into yokubana iKaizer Chiefs kusekude into yokubana ke ilingane neMamelodi Sundowns kunye neOrlando Pirates xa kuthethwa ngeperformance. Kulapho ucaba ke bathe baba noloyiko khona ukubana asikho isidingo sokubana bagcina babaqeqeshi ngoba banexhala lokubana kube worse ke phaa kwisizini ezayo. Nangona ke uMlumzana uSadrakazi yena emveni kwelaa match yeChippa United ebekazama uzithethelela sithi ke i-performance yabo bengabaqeqeshi yenze imanagement eKaizer Chiefs singakwazi uthatha isigqibo ngoba uthi indlela abaperforme ngayo okanye iteam yabo ibiperforma ngayo kule season noko yile nto yenzela imanagement eKaizer Chiefs into yobana ke kube nzima uthatha isigqibo ngakwelabo icala. Ebethetha kanjalo umfana omdala ezithembile nalaa nto ithi ke ekugqibeleni imanagement eKaizer Chiefs ke ayinokwazi ukubadedela ngoba iKaizer Chiefs bayithwelile kule season bayibeka phaa kunumber 3 emveni kokubana ke ibinesizini ezimbini yonke iKaizer Chiefs ke ingasangeni ku-top 8. Ndiyabona ke uMlumzana ke uSadrakazi beyeke nelo themba kulaa meeting kwalaa mhlangano enelaa themba lokubana ke phantsi kwezinto azibalileyo imanagement eKaizer Chiefs ke izawujonga zona isogqiba ithi ke iyaqhubeleka nabo. Kanti akayazange liwinayo imanagement eKaizer Chiefs ke seyikudala isigqibo isithathe sokubana ke ayizuba saqhubeleka nabo. Injalo ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs ke ayisenabo abaqeqeshi abanguSadrakazi kunye ke noBen Yosife, ibakhululile namhlanje. Yathi la madoda iyabonga nganto yonke abayenzileyo, bangathatha imithwalo yabo ke ngoku bazibonele futhi yabhala yathi ke ibanqwenele lempumelelo nalapho baya khona. Injalo ke baphulaphuli ningake ningene ke nani ke nitshone into yokubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.